Siapa hun tawp dong ama khut sungah pi pah ni leh. Tuni khangno hunah hun pha hong pia Topan minthanna ngah ta hen. Hong kikhawm mi khempeuhte Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam hing, kikhawm mi khempeuh tungah bek tham loh hun zat nadinga hun hong gelsak PYD siate le makaite tungah zong lungdamna a gen hi ing. Tuni PYD ni ahih mah bangin ah kong tam sung pasal neih a hun mahmahte Topan pasal hong neisak ta hen. Zi neih a hun mahmahte zong Topan zi hong neisak ta hen. Lungdam ei, amen tam ei tua pen. Nuamtak na tu vawle. Zogam pianna vangkhua leitangah Sia Joseph Gospel hong paito leh ei Zopau i pau hong siam pai ve. Theutheu zong Zogamah Gospel nong pai kul ding hi. Ei Zopau siam pah ding. Khangnote pen na khuapau uh Mangpau ahih maninah note a dinginah ei pau na siam ding uh tua a kisam zaw kik suak hi cih zong thu masa hong gen nuam hi ing. Tua ahih maninah i ciah nading khezatna hi lo ahih maninah biakpiakna pen manmawh huai lo hi cih hong gen hi ing. Tuni khangno hun ahih maninah Topan lem a sak leh cih ngaihsuninah Khristian nuntakna lam gen sawm ing. Efesa lian 5 a neu 18. Efesa a lian 5 a neu 18. Hong khamsak lua thei lenggahzu tangin Kha Siangtho tawh dimin om un. A thakte sungah zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla Kha Siangtho tawh kidimin om zaw un. 19. Late a kipan biakna la le phatna la pawlpawlte tawh khat le khat na kikum unla, na lungsim takpi uh tawh Topa mai-ah la sa un. Na khempeuh ah hong hehpihna lian hi ci-in i Topa Jesu Khrist min suangin Pa Pasian tungah lungdamna na puak tawntung un. Khrist i kihtakna hangin khat le khat nuai-ah na pumpi uh na kiniamsak un. I thubulphuh dingin zu in mi siasak thei ahih maninah zu ne kei unla Kha Siangtho tawh kidimin om zaw un. Nihna thupi dingin khangnote i thupi. Korin masa a lian 10 a neu 31. Na hihna khempeuh uh Pasian minthanna dinginah hih un. I simkhiat Pasian kammal le tuni takah i gen ding Pasian thu Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Pan Topa ni. Paulu inah Efesa khua kum 3 tam hi. Itna le khitui tawh biakinn sung bek ahi lo inah inn khat pan inn khatah kong hilh hi, ci hi. Efesa, sorry, Sawltak a lian 20, a neu 19 pan 20 simsuk leng i mu hi. Tua banginah kum 3 tama khitui le veina tak tawh a nasepna munah Sawltak a lian 19 a neu 1 panin 7 i sim tak ciangin lungdamna thu genin amaute in thu um a, a neu 8 ah Jesu min tawh Paulu in ama khut tawh tuiphumin, a neu 6 ah khut nga in Kha Siangtho a ngahna ding thu ngetsakin Kha Siangtho ngahin a kisimte mi 12 pha hi cih i i mu hi. Tua mite pen AD 54 kum kim hi-in ah, 62 kum ciangin ah kum 8 pai man loin laikhak a tua pen Efesa laikhak kici hi. A pawlpi phuh khit tui tawh pawlpi a phuhna mun it mahmah deuh diak ahih manin ah lai va khak a, zu in mi siasak thei ahih manin ah zu ne kei unla Kha Siangtho tawh a dimin om un. Phatna la a pawlpawlte, Paul genkholh mah bangin pilna tawh lasa, kha tawh lasa, salan la, Zion la, phatna la a pawlpawlte tawh Pasian phat un. Topan thupha hong piaksak ta hen. Efesa khua cih pen khualian mahmah hi-in ah, nusian a kici biakna omna khua hi. Piancil a lian 10, 11 i sim tak ciangin ah, Adam i khelhkikna hangin a suan a khak panin ah Nimrod cih hong piang a, tua panin ah nusian cih biakna hong piang to in ah, hong kip toto in Efesa khua nangawn ah hong ding a, a biakinn uh a sauna pi 420, a vang pi 200, a maibuk a sangto pi 117, tua biakinnpi a kinei khua hi-in ah, pasiante biakna. Tua pasiante biakna, milim biakna pen vei lua mahmah ahih manin ah khitui tawh na a sepna mun hi cih a tangthu neukha gen masa nuam hang. Tua ahih manin pawlpi phutin, pawlpi kip ciang bek lungdam lo Paul pen. Kha Siangtho tawh a phuh pawlpi mite kidim mahmah ding. Praise and worship, Pasian biakna phatna nuamsa mahmah ding. Sungtang mahmah ding biakna le phatna. Laihual ngah ding, tua pen deih diak ahih manin ah, Kha Siangtho tawh na kidim theih nading uh hong kham thei, hong nawngkaisak thei pen zu hi mawk ahih manin ah, tua zu pen hong siasak thei hi lai ei teh, ne lo ding, tang ding, Kha Siangtho tawh dim nading hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tutung America kong pai ka lungdamna penpen, Zogam i om lai-a Kha Siangtho tawh a kidim lo, lenggah zu ahi zongin khamtheih zute hanga leitungah nuamsa a suahtakna sungah, si le sa deihna suahtakna sungah nuam a sa mite pen, tua lenggah zute, tua zute tanga Kha Siangtho tawh a kidim melthak tampi kong muh pen, America kong pai ka lungdamna lian penpen tua hi. Tuni tak mahmah in bang thupha ngah ding na hi uh hiam cih leh, tu hun beisa a lenggah zu ahi zongin, khamtheih zu ahi zongin, tuate hanga nuntaknate ah Kha Siangtho tawh a kidim thei lo mite pen, tuni takin Kha Siangtho tawh a kidim nuntakna thak tawh Kha Siangtho mah in tua thupha nang hong piak nitak ding hi. Hai le, a bul panpan ni. Zu in mi siasak thei i cih pen zu in kua siasak hiam? Lenggah zu in mi siasak thei manin cih pen kua siasak hiam cih panpah ni ei leh. Piancil a lian 10 sung, a lian 9 sung panin ah i et tak ciangin ah, gupna a ngah, leitung siatna khempeuh pana tembaw tawh gupna a ngah Noah i tenkuan mu hi hang. Tulai dan leh gupna ngah khin. Khristian nuntakna a kisam. Tua Noah i cih pen Pasian tawh lam pai khawm a, Pasian lungtuakin Pasian maipha a ngah Noah i te innkuan. Tuicim panin mi tampi si khin mah teh amau innkuan in hukgupna, hotkhiatna a ngah Noah i te innkuan hi a. Peter zu masa a lian 3 a neu 19 pan 21 i sim tak ciangin, Tua tanglai-a Noah i teembaw tawh gupna a ngah pen, tuhun a dingin Jesu i mawhna tang si-in kivui a, a thawhkikna, tua pen lungdamna thu hi-in, tua tuiphumna pen Noah i teembaw bawlna mah bangah tuhun a ding gupna ngahna hi ci-in Peter zuh in hong gen hi. A telkim ni, Topa'n thupha hong pia ta hen. Thukhun lui i cih himhim pen thukhun thak a ding etsakna hi a, tua ahih manin thukhun lui hun a Noah i teembaw tawh gupna a ngah pen, tuhun a thu um a Jesu min tawh kituiphumna gupna ngahna pen, Marku lian 16 a neu 16 ah thu um a kituiphumten gupna ngah hi-in Jesu kammal ahi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tunin gupna a ngah khin Noah i tangthu hi ka gen uh. Noah i te innkuan in Pasian deihna tawh kituak sipuai ci ni, thei baih zaw ahih manin ah i Zokam ahi loh hang, gankhawi ding zong om ding hi. Lo khawh ding zong om ding hi. Nasep ding a tuamtuam tampi tak Pasian thuphate lakah ngah nading tampi om ding hi. Ahi zongin lenggah lo hong bawl sese hi. Lenggah tawh sipuai hi, sum le pai zon nading, hauh nading tuang hi sese hi. Hong hih tak ciangin ah second hand zuakten second hand silh cih Zopaunak a om mah bangin, Zopaunak i zang ngei na guai. Lenggah lo bawlin cing ahih manin lenggah hong dawn hi. Zogamah Dalkhai khua le Nahlan i ci pen tai 7 le lang a le khua le Nahlan kikal sia tuan pu. Tai 9 kigamla bek hi. Nahlan ten lenggah cinna tawh Mizo gamah pahtawina lianpi ngah hi. Ahi zongin lenggah cing uh ahih man tua hong ne uh a, tua tawh biakna lam na khempeuh hong kiam in thupha suak lo in ah kiamna hong suak hi. Tua mah bangin lenggah hong dawn tak ciangin Noah gupna ngahsa pen hong kham. Puansilh hoih zong hong deih lo. Kizem zong peih nawn lo. Ka omdan bangci le kilawm ding, bangci le kilawm lo ding nangawn don lo. Kham lo mahmah ahih man mun khatah hong lum a, a ta Ham in a muh takteh a pa i puansilh lo hong mu hi. Miten a muh ma-in ci-in ah ngaihsun in, a ute kiangah va zawn a, i pa tua bang hi a cih takteh a ute in puan tawh nung a pa en ngam lo. A nung lehlamin a pa khuh tang hial hi. Gupna a ngah, Pasian maipha ngah Noah pen a tate et ngam loh zah dongin hong om hi. Lamzang khua lungdam bawl ka nupa un ah Muangno tawh ka monu tawh lungdamna thugen dingin ka na pai uh a, vanteng tawh hiah Zion sawngsitem kim tawh paisuk in ah, a upa pa Tawi Thang in bang teci hong pang hiam cih leh, Mizo gamah kum tampi zinin ka zi le ka tate nusia hing ci. Ka ciah tak ciangin ah ka tate it lua, ka zi it lua, tun ding kal ngah a lah a ka ciah pen zukhamsa in ciah ka hih manin ka tate pen lau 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 ci-in ah kei hong dawn hong muak ding lai pen nungkikin lupna nuai-ah bu uh ci ve. Uime tuak gawp uh ahih man a cia vekin thak mang ci. Pa aw, nang thu sian muam khum hong puak maw ci-a hong dawn kim lai ding pen zu ka nek manin ah ka kham manin ka taten hong lau in hong kihta in. Tua tak ciang ka lungsim tamzat gawp in ah Topa, Zu in mi siasak thei. Ka tate nangawnin hong ngah, hong kihta, hong lau ci-in ah tua ni-in ka kap hi ci. Tua pan a kei a kikhel hing ci ve. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Sanggamnu theuhtheuhte ci pan pen hoih ka sak mahmah. Tua bang hileh kisik ngei lo ding hi hang ci ve. Timothy vai mahmah hi ve. I pate, i siate ta hi mawk hi cianga, thu-um mite ta khangnote hi mawk hi cianga, i piana kipatin kisik ngei lo dingin Pasian thu, i pa thu, i siate thu, Sunday school siamahte thu zui leng pen i golte Paul uh bangin kha in hong khel vak cih i ngakngak sangin tua pen kipzaw a, Paul uh pen mi minthang dia Pasian in a khel bek hi in, tua na ngak le nang khel tuan lo ding hi. Sunday school te tunin i siate, i pate, Sunday school sia siamahte thu mangin i neu pana kipatin Timothy bangin kisik kul lo dingin nakpitakin zi zon dan, pasal zon dan, na khempeuh ah tunin sawtpit neinu i thu pen thupi mahmah hi. Kawlgam pana hong pai Doctor Zam Nun Zingte, tua a ban zom le ut ka ve, pasal zon dan cih khat maw. Tutung America pana hong pai, Kawlgam pana hong pai Doctor Zam Nu in Kawlgam ciah kik lo in ah pasal nei leh ut in thukim ing a ci teng vekpi in khut beng ni ei. Na khut beng uh pen tangvalte a ngeih ahih man ka lungdam hi. Topan tangvalte thupha hong pia ta hen. Noah pen tua banga hong om tak ciangin ah khua hong phawk hi. Khua hong phawk tak ciangin bang kammal zang hiam cih leh, a ta Ham samsia loin, a ta Ham i ta a tupa Kain, Kanaan hong samsia mikmek hi. Samsiat cih takin hong samsia hi. Tua a tu a samsiat manin a tu i suan Egypt cih khawng, Babylon cih khawng, tua i Pasian mi peuhmah a langpang nam khempeuh pen Ham, Kanaan i suante hi mang hi. Bang hang? Noah in zu a kham manin tua zat a suan a khak samsiat mang hi. Tua pen Pasian in tel lo mahmah ahih manin ah zu in mi siasak thei cih kammal Lai Siangtho ah kizang hi. Zomite pen zu kham mana a tate samsia tampi om hi. Zu a nek manin a pianna pa tungah khutlum a nga tampi om hi. Zu a nek manin a gamtat ding kilawm lo, a pianna nu a khasiasak tampi tak om hi. A zi tungah a ngongtat tampi om a, numei nangawn in cih kammal pen tu lai-in kizang nawn lo. Zu ne in tua bangah kilawm lopi a ta tampi om hi. Tua ahih manin zu in mi siasak thei lo mahmah ahih manin, tua zu tang unla Kha Siangtho tawh dimin om un cih pen Topa awkhum penpen hi. Topa thupha hong piaksak ta hen. I tangval lai-in, i nungak lai-in, i lawm ngaih mahmahten i kiten theih dingin thu hong pia leh a kawi a mamin kimang zo hi. Kinuam mahmah in ah ki-angtang mahmah hi. Tua pen leitung in na pasal ding i hong thupiak hi, na zi ding hong thupiak hi. Tawntung, tawntung kham khuapi, tua muna nuntak tawntung na ngah nading muna i Pasian i mawhna tang a si a kivui a thokik, vangliatna tawh a kidim, tua tawntung i pasal ding Jesu hong thupiak pen lenggah zu, khamtheih zu tang un, mi siasak thei Kha Siangtho tawh kidimin om un a cih pen khangnote ading khum mahmah hi. Kha lam tawh i kidim nading le leitung mahmah i khantoh nading, thupha i ngah nading, Jesu hong itna kammal hi. Topa hoih hi ci pen tua hi. Kei pen ka gensa mah bangin Lawki panin ah hih sawltakte upna ah a suak hi-in ah, Pasian in hehpihna tawh gupna kingah hi e. Zu khawng na ut utin na kham hang phamawh kei. Za khawng na tep hang phamawh kei. Khaini khawng na muam hang phamawh kei. Hehpihna tawh gupna ngah hi, ci ei hong ci leh, kei ka nuntakna khansih khin ding. Hih ciang zong tung lo ding. Topa kammal tua bang hi lo. Tua zu a hong siasak thei khempeuhte lak pana hong kem, hong cing, na kei in tang inla, Kha Siangtho tawh dim in hong cih manin kei hih ciang a tung hing. Topa minthanna ngah ta hen. Zomite in ah hehpihna sangkhial hi hang. Hehpihna sangkhial hi hang. Hehpihna cih bang, dawimangpang bawlsiatna hanga leitung siatna, hoih lohna, zu le hoih lohna khempeuh lakah i kidimna pana a sisan tawh hong tatin, a min tawh hong gumin, a Kha Siangtho vanglian tawh eite hong tuam a, tua hoih lohna khempeuh pan hong gumkhia hi, hong tankhia hi, hong honkhia hi, ama hoihna tawh hong zem, tua pen pianthakna kici hi. Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Gupna ngah a nihna gen leuleu ding. Abraham le Lot te tangthu. Lot pen Sodom le Gomorrah khuapi teel ahih manin ah, tua mun pen na khempeuh kicing hi. America pen i tun pen lungdam huai hi. Na khempeuh a hoih zong om, a sia zong a tam zawkna mun hi. Lot in tua mun teel hi. Hun khat tak ciangin tua khua, tua mun pen kal le meikuang tawh ci ni, Pasian in hal ding a khentat teh, Lot pen gupna ngahna ding thu thum pia hi. Na suahtakna ding tai in, kuam sungah khawl kei in, nunghei kei in, thu thum ahi ve. A innkuan li un a suahtakna ding tai. Kuam sungah khawl lo, nunghei lo. Ahi zongin a it a zi in a nutsiatsa Sodom le Gomorrah khua a ki-it, a kingaihpih a lawm le gualte ngai lua. Tuate ngaihsun, tuate vei, tuate lam lunggulh in a nunghei teh cikhuam suak hi. A khiatna bang al nawn lo. Al nawn lo, si zong kici lo, al nawn lo. Sodom le Gomorrah lah lut kik tuan lo. A innkuanpihte kiangah lah om lo. Mai la nawt zo lo, nung la tolsuak lo, cikhuam suak, al nawn lo. Tua dinmunah Khristian la kici napi, gup ngah la kici napi, al nawn lo dinmunah i omkhak ding pen a dahhuai khia mahmah nuntakna hi a. Ci banga tanga ala, mei banga tanga, Jesu Khazih mel ei tungtawnah min a muh nading Jesu nang le kei hong deih hi. Tua ding PYD te Topa thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Piancil lian 19:30 pan simsuk le, gupna a ngah Lot le a tanu nihte. Zu in mi siasak thei manin zu ne kei un cih kammal pen awlmawh lo. Mawhna tuat lo. Khelhna tuat lo. A tanu pen in lenggah zu, tulai pau deh suai mahmah, hai mahmah. Tua lenggah zu a nek takteh, tua zu a nekteh bang ngaihsut nang nei hiam cih leh, a pianna a pa tawh mawh nuam zah dong zet nang tuak hi ve. Nak maizum huai hi ve. Mihing a dinga ganhing zong hi lo, gamtat ding a kilawm vet lo ngaihsutna na dong tua, zu in tua dong tun mawk hi. A pa zol, a pa zu khamsak gawp, a pa nesak gawp ahih cianga, a pa in khua a phawk lohte luppih tang hial hi ve a tanu in. Ta nei. Kisik le hoih ven cin a nau deihsak. A pa tawh a lupkhop a nau deihsak. Zopaunak ah lawlngaih kici tua. Lawlngaih. Bang hang hiam cih leh a nau in zong tua zu hong ne, lenggah zu hong kham tak ciangin a pa in tanghial tawh mawh ding pen hong ut tanghial ahi ve. Maizum zong khual lo, zahtak zong khual lo, a kilawm lo cih zong ngaihsun lo. Tua ahih manin a pa tawh hong mawh in, a unau in a pa tawh hong mawh hi. Tang nei in Ammon mite Moabte pianna pu hong suak a, Israel mite, Judah mite, Pasian mite a langpang den. Egypt pan Khanaan gam Israelte a pai laitaka lampi a langpang den nakpi taka a galbawl den kuate hiam cih leh Lot i suan le khakte hi. Lot i cih pen Abraham i tawh a tonkhawm hi a, Sodom le Gomorrah pana gupna hotkhiatna a ngahte hi. Amau lungsim a sia hi lo hi. A nuntakna a sia hi lo hi. Lenggah zu, tua zu in amau a siasak hi. A khanggui uh pen biakna mi suak thei nawn lo. A khanggui uh Pasian mi suak thei nawn lo. Biakna sungah nopsakna cih bang, sungtanna cih bang, a laihual ngah thei nawn lo. A pualam bekbek, a pualam bekbek. Kamsia mahmah. Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh hih lai a vekin gelh ing. Zu nek hat mahmah in zu a ngawl zo lo cih kammal om hi. Tua pen Pasian samsiatna a ngah mi hi kici. Sanggam, tuni-in Pasian samsiatna a ngah mi cih dinmunah i om lohna dingin i mawhna tang Jesu singlamteh tungah hong si a, bawngsi, kelsi, vakhu si lo, mawh nei lo Jesu sisan zuan ding hi hang. A min a mawhmaina zuan ding hi hang. A min a Kha Siangtho ngahna vangliatna zuan ding hi hang. Tua samsiatna khempeuh panin, tua a sia nuntakna khempeuh panin i nuntakna hong kikhelsak a, a Topa hoihna tawh hong tuam tua Topa zuan ding a, Topa minthanna ngah ta hen. Pa, khangnote a dingah ka vei mahmah tua hi. Kei khangno ka hihna pana Topa hoihna a mu ka hih ciangah, tua ahih manin ah ka lungdam mahmah hi. Ko pawl tangval lai, hiah Sia Ton Thangte pawl tangval lai. Sia Ton Thang, nang kum bangzah pha ta? 48, kei 51, ung cio. Ko pawl tangval lai pen zu kham tata, zu nek cihtakah a ne zo tata, zu kham cihtak a kham den zo tata in zi hoih kimu ahi ve. Cawheng ka cinah tua than lai hinah, sipawl ei a kici zah, tep kawma hih dana tep kawma man a kizaih theite pen nungakten suai mahmah hi ve. Nungak hoih teng ei ahi mai. A vekah kinei thei lo bekin maw. Tua lai pen sam kihawi a ve, sau piana kihawi inah. Hih pheituam lawng pen palh takah kihih zezai ve. Ahi zong i khedap pen tualzang khedap. Khua sungah a zun na in za tawh thuan vak kei na. A sitai kisa lua. Nungak khoih i tatan tuate ngai. Tuate khaini 80 le cihte hong tungin khaini a muam zo tata pen nungakte na ngai hi mai. Khaini na duhna cih pen ki-ut lo. Khaini na nei nang cih takte nei lo kici. Bang hang, a nungakten pen a khaini neite nuamtuam luai cianga hong sawk dia ki-ut e. Hong sawk dia ki-ut, nei mah nite cina hi hong sawk suksak ina. Tua pen hong sawk dia i ut mana pen nei lo a kici. Khaini muam zoten vang nei lua. Tuhunte kha hun khanlawhna revival hong tungin kuaten vang nei hiam cileh tuaten vang nei nawn lo. Zu in mi siasak thei cih pen mi kim in thei lua, a piangthakte la thei, a piangthak lote la thei. Thumte la thei, thum lote la thei ahi cianga bangbang hileh ka lawmpa mi hoih lai pen zu in siasak thei, ka lawmnu mi hoih lai pen zu in siasak thei ahi manin zu a ne lo, teep le muam a zang lo, a siangtho mite tuhunah Kha Siangtho in zem in, Topan zem in, tuhunah tuaten vang nei hi. Vang nei hun kilai hi. Kha Siangtho tawh kidimin om ni. Halleluiah. I lungsim khatin tangval hi leng cih kingap mahmah khat hong om se tun maw? Kha Siangtho tawh kidim tai cia maw? Kingap mahmahna khat om e. Sia Joseph bang pen zu in mi siasak thei, tua zang hi peuhmah le hi pa bel. Zi muh hak peuhmah de ve. Dawm kei leite pawl khauh lo ding ahi cianga, ahi zongin mi siasak theite tawh kipelhin Kha Siangtho tawh kidimin a om maninah, hi a sianu, a pa Sia Michael a sun mahmah khat zi nei hi. Topa minthanna ngah ta hen. Company ahi zongin, mawtaw hawl ding ahi zongin, sangkah ding ahi zongin, na khempeuh ah tu laitakin zi ding pasal ding bek hi loin, ta ding ahi zongin, na khempeuh ah pen kuaten kua deih hiam cihleh, sanggam zu in mi siasak thei manin, piangthak a Pasian thu tawh kidim a, kha tawh kidim mite pen Pasian in deih bek lo, na pa in deih a, na nu in hong deih a, na nu in tua dingin thu ngetsak den hi. Nuten tate ki-it mahmah in, paten tate ki-it mahmah in a, tua hangin pen ei Zogam a om nu le pate pen thunget kigin ni kinak pai mahmah hi. Zingsang sim biakinn kipai a, tate tawh kiomkhawm lo ahih manin a, Topa aw, ka tate zu in mi siasak thei mahmah ahih manin zu ne lo a, Kha Siangtho tawh kidim a a om nading cih pen na nu i hong thungetsakna hi a, na pa i hong thungetsakna hi. Siapa hong thungetsakna hi a, pawlpi mite hong thungetsakna hi. Tua dingin tuni tak a kipat hi, tua thupha Topan pia ta hen. Hui ha, hui ha. Paunak sung mun khat sim pak ning. Hih mun pen a vekin sim khin man lo ding ahih manin a, zu in kitawngsak a, zukhamna in haina hi ci. Zu in nupa hong kitawngsak, unau hong kitawngsak, lawmta hong kitawngsak. Zu in, zu in haina hi, omdan khawldan hong siamsak lo. Vantung gam tunpih ding kilawm mahmah lo. Topa hoih ahih manin vantung i tunte bek hi loin, hih leitung mahmah ah Topan a hoih in nang a namtui in hong zem nuam ahih manin a, zu in mi siasak thei hi. tuate tawh kinahvawh kizom kei un, ci-a itna aw tawh lai hong khak kik Topa in pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Kei kha tawh ka kidim ma, ka nuam ka sak mahmah Zo lai ve. A nuam bel in bang a nuam bel hiam, ningzu le ai, sa nuam e nuam, sa nuam e nuam e. Ka sungpa Pangaih hin, Pangaih le Nu Niang pen amau lawki lai cianga, kei zong lawki tangval kai cianga, mak dinga ka deih hite hi ci pa hi ve man. Mak dinga ka deih hite hi ci pa hi na. Kei tuam pian, ka pianthak teh tuate uk nawn lo. Kikhel vilvel thupha Topa nong pia. Halleluiah. Love song nuamsa nawn lo. Love song uk lua ka tangval lai. Guitar tum thei lo. Bang hang khut khamhuai a tum theite tumsak lel. Lawm Thawng Khan Do ta dal khai a. Zan khua love song sa zo. Kei zuan na dinga tang khua kha. A zingte zing vak leng. U Thang zania na lasak ka ihmu thei kei. Siam kei cinin a hiang na aw ngaih bang. Ka duang tham gu bang ong zen. Ka sin lai-ah vai bang tham. Zingte kamsiam tampi ngah. Lamdang peuhmah, ka pianthak teh bangci le kha tawh kidim pen thei ding. Kha tawh kidim theihna ong nawngkaisak thei, ong kiamsak thei. Tua khempeuhte panin ka nuntakna ong siansuah, Kha Siangtho vangliatna tawh ong tuam tua Topan minthanna ngah ta hen. Tua pen, Sawltak a lian 1 a neu 8 ah bangci, Kha Siangtho na ngah ding uh, vangliatna na ngah ding uh a tua Kha Siangtho pen vangliatna pen mi khempeuh tungah ong piak hi a, tua sanga tua tawh na kidim a leh Topan, amah tawh a kizom lo zute, tua hoih lote khempeuh panin nang ong sawp siang ding a, Pasian Kha Siangtho vangliatna tawh nang na kituam ding a, na uk ong kikhel ding a, na lunggulh ong kikhel ding a, na nopsakna pen Pasian biakna le phatna sung hi ding hi. Khuptuangte khawng bang a nopsakna Pasian thu sung ahi bel, a unau in bel lamdang a sa mahmah kei, a mel a mu nuam ngaungau. Lamdang sa lua. Nunga Pasian thu khat ka gelh leh tha ngah mahmah ing. Teng khat hong khang ning ci pahpah hi ve. Love gift pen a USA i hong paite bek kipia thei lo, kigalkhak thei hi ci zong gen ing ei. Kei zong mi in piak a manphat takin zang ning ci-in ah phone pen 200, 220,000 a lei kai ve. A taktakin 220,000 a ka lei lam thei leng pen a dangten behnap nuam lai ding ahi ve. Na behlap nop duh thei kai cianga ken hong gen lo. Ken zong behlap nuam. Ka gen nopna, Pasian thu sungah lungdam kei leh siapa ngai thei ding lua tuan lo hi ve. Hong it thei ding hi tuan lo ve. Itna pen Jesu sungah om a, tua Jesu in Kha Siangtho ahih manin Kha Siangtho sungah itna om hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Sanggam u le naute, PYA khawmpi a zong khangnote kong mu a, hih lai-ah khangnote Pasian phatna sungah kha la sa a, theih la sa a, pilna tawh Pasian phat a, kha tawh Pasian phat a, lungsim kitamzan a biakna na neih theih uh pen bang hang hiam cih leh lenggahzu, khamtheihzu tang a Kha Siangtho tawh na kidim man uh hi. Kha Siangtho tawh i kidim takteh zumnate hong bei-in, launate hong bei-in, lungsim kitamzan in Pasian biakna phatna sungah nopsak ngaungauna thupha kingah hi. Tua thupha Topan pia kim ta hen. Halleluiah. Hong siasak thei zu zawh dan lampi a baih mahmah khat hong gen ning. Guai, zu bel a lim hi ve aw. Ei bang hih bangah salmon tawl a i gimteh, i tunteh, hong, tua zu haning cih khawng, tua zu cih khawng hong kipia le bel i tawl a dam hauhau dih tawh kibang se ve. A duhsate dih kiduh semsem hi ei. Kilunggulh semsem. Ahi zongin tua zang kik leng Kha Siangtho tawh kidim nawn lo ding i cianga cih tua kitel ahih cianga, Topan tua i duh kikna, i lunggulh kik ngaungauna tel ahih manin tang in hong ci ahi ve. A tangkim ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Korin nihna a lian 6 a neu 17. Tua mite lak pan paikhia unla, a tuamin om un, a siangtho lote lawng kei un ci. Lawng kei leng bel amah le amah i kamah hong pai lo ci vaw. Mipilten maw? Hong lut gawp lo ci. Tua pen Topan i zawh ding deih mah man, i zawh suak ding deih ahih manin lawng kon hi leuleu. Paikhiatna a lian 12 sungah tolsawh zu, silngo sawh zu cih pen Egypt gam pan paikhiat bekin thupiakte lakah a kitamgelh pen in vei kua kigelh pah hi. Tolsawh zu ne kon, silngo sawh ne kon cih pen tua tang bekbekah kua vei kigelh hi. Na inn sung uh ah zong koih kei un ci ahih manin sanggam u le naute, tang un, lawng kei un, inn sungah zong koih kei un. Tuate na koih vua leh tupi in bawk ding hi. I khualamah zu omna inn thunget i vak takte, thomal neu tuktupite leng ngeingai ahi ve. Hih na inn vua a leng ngeingaite bang ahi a, ken ci thei zel ina. Amau hong om ngei kei ve aw ci vong mah ke. Inn gim, kha gimnam lo hi. Jesu gimnam lo hi. Tua ahih man lawki gimnam hi. Egypt gimnam hi. Hun beisa gimnam hi. Tua Topan thei ahih manin tang un, lawng kei un, na inn sung uah zong koih kei un. Topa minthanna ngah ta hen. Daniel a lian 1 a neu 8 ah Daniel pen kumpipan Asapeneza a kici an huanpipa, susaipipa, ken thusaipipa maw. I khuapau pen kizongsang e cia mah e cia. Susaipipa cia. Mipil mahmah a teelna lakah Daniel, Asapeneza, Daniel tawh Sadrak le Abednego hih thum teel ahi ve. A teel tak ciangah kumpi inn ah sa le zu meh ding, khua khoih ding, mitcim ding, pil ding, na vak ding, a kisinsakna khempeuh thei baih ding. Tua an vak ahi ve. Babylon an kici in ah Daniel in, hihte bel ei lei lah kul lo, kumpipa i pana a kingah hi in ah, hihte ne kei leng pen kumpi zalianpi suak thei lo ding, hih sinna kah thei lo ding, tel luai ve. Aman bang teel? Tua leitung min le zate le thupha tuamtuamte, tua Babylonte thupha ngah sangin Kha Siangtho tawh kidim ding teel zaw hi. Topa minthanna ngah ta hen. Egypt gam thupha ci om hi. Lawki gam thupha ci om hi. Babylon gam thupha ci om hi. Sanggam u le naute, eite pen tuate gamah om nawn loin Jesu gamah om ta ahih manin, pianthakna gamah om, kha gamah om ta ahih manin, gupngahna gamah om ta ahih manin, ei gamte tua gam hi nawn lo a, tuate hauhna le thupha ngahnate tawh kingah thei nawn lo. Peter zu Jesu Nung a zuih ma Jesu a up ma in gupna a ngah man ci pak ni. Ngen tawh sipuai i lawhcing mahmah hi. A pianthak khit teh, a pianthak ma a lawhcinna ngen ahi kei leh khat zong man lo hi. Na pianthak ma, na sipuai lawhcinnate, na cidamnate, na nopsaknate, na daupainate pen, Jesu na neih mate pen, Jesu na neih khit teh, tuate na hih kik teitei leh nang a dingin daupaina hong hi nawn lo ding a, na ma khempeuh hong kikhak ding a, nang a dingin na taksa le na kha cina natna hong suak ding hi. Mizote khat in thu gen in, UPC kan dammawh ber ci. Bang hang, Pasian tate pen Pasian deihna sawlna bangah nungta lo, thumang lo tam lua ahih manin satna nak ngah mahmah hi hang ci ve. Pasian ta hihna. Tuni-in sanggam u le naute, sipuaizi i hih khat peuhpeuh zong, i ta, i tu, i tusawn sawnte dongah Pasian minthanna cih i thubulphuh mah bangin a hihsuak theihna dingin, tua bangin pilvang tak kha in, cim takin kha lam vangam thu mah ngaihsun kawmin nakpi tak i nuntakna kalsuan ni. Topa thupha pia hen. Liah luah ngen. Sanggam u le naute, tuni-in a zang lai i om leh kisuang lo ding hi hang. A zo nai lo i om leh kisuang lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tuni paisan ni hi. Tuate panin Topa nang hong zawhpih ding a, zu in mi siasak thei mah, mi siasak thei mah cih Topa kha in hong lawng hong telsak ding a, Kha Siangtho tawh kidim hoih zaw mah cih na tel ding a, tuni pen nang a ding Topa hoihna thupha na ngah ni hi ding hi. Topa in thupha hong piaksak hen. Sia Thawng Sian kammal hoihsa mahmah ing. Kei pen a ne a dawn a thau hi keng. A ngawl a thau hing ci. Sia Thawng Sian in. Aman bel hih la thugenna Sia Go Deih bel Tuimang ah deihtak ka lam leh Sia Thawng Sian nang event lam lai ve ci hong ci cina. Tua pen no thangah na dia a gen lel hi. Kei pen nuam ka sak mahmah pen bang hiam cih leh sermon ma deihtaka lamna diatna kileh tua pen nuam ka sak penpen hi. Zukham bang kei a, zukham lah hi lo Pentecost ni a bang. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ka gen nop bang hiam cih leh Sia Thawng Sian in a ngawl a thau hing cih pen tua kammal manpha tua a pahtawi nuam hing. Sia Thawng Sian thupha Topa in na vekun hong ngahsak ta hen. Liah luah ngen. Sanggamte, tunin ka khupna gen nuam ing. Zomite in pianthakna thupi ngaihsut hiau lo hi hang. Siamna kingah hi hang. La siam, thugen siam, tentan siam. Piangthak lo, zu in mi siasak thei, zukhampi nangawn, ut ut a pulpit a kah zo lo nangawn, pulpit siangtho a luahsak minam hi zen hi hang. Paul in tua bangin ci loin, zu in mi siasak thei mah, Kha Siangtho tawh kidimin om un, Paul in ci hi. Sanggam u le naute, a siam ah kinga ahih manin Zomite pen Khristian nuntakna peng mahmah hi hang. A siam ah sangin tunin Khristian hih khit teh Khristian nuntakna kinga zaw ding hi hang. Gupna kitan thei hi, kitan thei lo a buai ding hi lo hi hang. I tan ding gupna i ngah phot ding kisam a, tua gupna i ngah khit tak ciangin Khristian nuntakna, i gamtatna, i nuntakna tungtawnin Jesu mite in a muh theihna dingin na gamtat pha uh khuavak ni bangin na tangso in, Mate a lian 5 sungah Jesu in hong hilh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kei bang thupi ka sak pen mel thak a, mi thak a, nuamtuam zong thupi sa tuan lo. I senior pastor, i pastor te mah hih a thakte sangah thupi i sak zawk tua pen kipsal zaw lai kai ve. Kei dan pen tuam pian mahmah. Bang hang a kip tua pen thupi sa kai ve. Tuni-in a thakah, mel thakah kinga lo ding hanga. I kingakna ding bang hiam cih leh a kip ahi Jesu Khazih tungah kinga ding hanga, a luinate kikhelin a thak piangthakah kinga ding hi hang. Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Sanggam u le naute, bangzah ta in pilna na zong zongin hong siasak zu in hong zawh le pen nang pen mi kamsia na hi. Bangzah tan biakna na lawp a na hi zongin hong siasak zu na tan zawh kei leh nang pen luitak hang bang lel ding cina, sakhi zan khat thau na bang ding hi. Mawtaw hawl na siam mahmah zongin hong siasak thei zu in na nuntakna hong zawh le pen nang mawtaw hawl nungah kuamah tuang nuam lo ding hi. Tua pen Topan thei ahih manin hong kham hong siasak thei zu pen tang un. Lawng kei un. Nek loh nading Daniel bangin khensat un ci-in Topan tuni takin Kha Siangtho in note hong hopih hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni takin khangnote hun hong piakna sungah hih zu leitung guih thei kham thei in hong siasak thei ci-a, tua panah Jesu gupkhiatna ngah a, sianthona thupha a ngahte in a kip thupha na ngahna uh ahi ding leh, tua bangte a zang lai mite in tuni a sia hi, a hoih lo hi, kha tawh mah kidim, Pasian thu tawh kidim hi, hoihzaw ci, tua a hoihzaw pianthakna thupha na ngahna uh ahih leh, tuni tak ka hun zat Kawlgam panin America kong pai pen a manpha ding hi. Oh, Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia ta hen. Sangka, i Tedim khuapi ah zong zu tawh kikhansih mahmah hi. Zogam ah zu tawh kikhansih mahmah hi. Sia bek hi lo, kikhansih mahmah hi. Tua lai bek hi kei, leitung buppi ah. Tua pen Topan thei lo mahmah ahih manin ah, tu hun hehpihna hun, kha hun ah pen tua hong siasak thei zu ne kei un, tang un la, Kha Siangtho tawh dimin om un a cih pen tua hi. Vei li tak hong gen kik hi ngei. Hong gen kik hi ngei, Topan thupha hong piaksak ta hen. A nuai-ah Kha Siangtho tawh kidim un la, biakna la le phatna late sa un ci. Tuni-in biakna la le phatna la, Pasian pahtawina, praise and worship te ah hai ngam ding hi a. I lungsim khempeuh pia ding hi a. Lungsim kitam zan in ah phatna la pawlpawlte tawh Pasian phatna suah sungtang ding hi a. A lailum ngah ding hi a. Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam.